Shóngnøt nv̀mpù bóy nv́l angni. Zun bóyò vpǿ vtv̄ng chutchv́ng tvrà wa we nø dvshà mvhoq vhǿmò we gø̀nshaq vpnúngshì we nvng vrá zuná mì we yarì bv̀nlì rì svng dvtv̄n lúnlv́m rvt Yerusalem myuqká Vkàngpè Yesu gùng lúng mì we dvng svng dini sasvna mè taqkèní wáshì we dvng íe. Wervt mìcà kàgvp núngshì vrv̄m vkvt dø gùng we kumlá mvcvt dvng íe. Mvdø̀ng gvlshì we mìcà kàgvp núnglùng mvpv̀ngshì vzv̀ng kaq tv́mshì nø dvríshì we e. Reng vtv̄ng dø noqngø̀m chø̀m kaq gùng we wá ràe. Vkàngpè Yesu Yerusalem myuq kaq Gvray tiq pè dø gùng lúng ì we dvng svng dvdvm vshvt nø wáshì we dvng íe. Nv́lmè tiq ni, nv́lmè vní ni nvng nv́lmè vshø̀m ni yalvbv́n vdùng taq ø gvzà vkyvk we lvmv̀ng tvyø̄ rì mvvl we ínìgø angdè nø angdè múngshv̀l lúnlv́m dvpvt dvzaq dvgv́ngshì nø mvrà vroqshì we í Gvray kà vnvtshì ràe. Nv́lmè vbì ni taq nø èshøt vl we namv́n shvmv́n we mìcà kàgvp núng we nvng lv̀ngdø̀m v́m aq bóy mvcvt mìcà kàgvp núng we dvng mìcà kàgvp núng we dvzv́r 12 pè kaq hí shv́rò we bv̀nlì svng wàòe. Vkàngpè Yesu gø̀mshaq dvbǿmshì we nø nv́lmè pungwà ni taq íe.